Jopadhola, japadhola mawinja mogo jie community iye. Kun abino luogi win gilitho kweth swa mantie chunyan. Paka nyathi meno matororo. Iluonga ni Young B44. Tororo Music Ambassador. Tindo mawan. Wawinjo malith kosa awinjo gilithi yadundo paran. Ka piny paran. Kidhire oro gi oro. Ang'o makelo gik piny me? Mara pena. Ker mawan. Meno mapadhola. Ker mawan. Okwero chiew. Jotel majontie gi kwara. Ongoe rieko mogo jie. Majon miyo. Manyalo timo tororo malo. Iger mogo jie. According to ger mawanen. To nyaka tek uti achiel ni jii mawan. Jokie yadieri. Aluwa ma. But ang'eni mathoth jokidho making and mistake swa. Akajola daka swa. Bami to we daka swa. But daka winri adieri. Wewe piny ma wapodho. Wakinyale kuro ni orini mabino gi makadho. Kiso hongo mabino. Wakuri nyaka timo nyaka birthday party kende kwara. Bedo wiki bedo fair. Wintie kenyo. Ungwe kada ene charitable activity mogo je. Ma ketho maber kingdom mwano bo. Washi obediegie. Ihongo mutiko kadho meje gi pi toro bedo piny madosama ntie bor sana la kum tim piny man. To win wiki value winga tororo. Mena kenda gi mana chukon maridhori win. Wiki value winga padhola. Wimiyo ji jotero wapakini ji masisiri. Ng'i for example. Kingdom mawan kimakere kosa kimi time perere wan artists. Mawa brandinga padhola. Watemo selling padhola in all ways. But consideringa wan kiripaji. I kingdom meno padhola. Wabedo artist mwachuko wero. Same oro 10 mawa wero ritororo. Nibe wa selling ga ye piny mawan. To kiri ker mawan. Ki concentrate nga wan kada sache. Iwenji kada ni tieng adhola football tournament. Ongoere gi. Iwenji kono tie mbaga moro machoko iji kono idiere oro. Mbaga maduong' maber bero bedi gi paka nono mawan. Ongoere gi. Iwenji kono ni ker mawan uchogeto ye kada dual ro moro wana. Meno dualo pa tieng adhola. Ongoere gi. Iwenji kada ni meno school pa kwara tieng adhola. Ongoere gi. Iwenji kada ni tie vocational training school moro mo yaw by ker mawan padhola. Ongoere gi. Jume, we kenyalo wachora ni kiri just nitie associations mo yaw just chengno of recent. Ma jo chaka just in a gambling way. Sama jonikiri gi motoki. Jonige komberin. Jonige gik piny metimo. Ma ineno. To waran gi kingdom mawan ongoe gi gik piny mathote maber onen. Paka gere man ber onen. Meno widuoko kere mawachen swa. Kwara akwai ni kumitie. Ya wangin pinyi kamotundo me. Wamito nibe wapuchinga. Cabinets perijo ya wangi jo. They are not creative enough. Aka kiske wacho ngeri kitigino. Tilo kingata rach. Padhola. Wale dongo wikara ngo. Kawa kiye iwe mistakes mawatimo. Wawe okeri mawa nuto. Kingdom uto. Wakinyale kuro ni oro chigini kuna 10. Kusa ora dinya. Kawa wachana nyakare kwara birthday party kende. Iwani chupadhola joko makere. Chengno munyo konyo kwara. Nga chupadhola jo participate nga aye at least. Meno nyithini wamaro kwara wani. To wijuma uti body gi kwara. Ya we wang win wang nike. Witwenyo padhola oduoki line maripere. Jotel manonin. Jotimo mistakes makis pandelo. Jatele mano nwango ko karata. Jatele mano nwango wecho gi nyathi. Ongwe punishment moro ongwe.
Lumre piny ogura ungo fuonji rupiri kaido yiki parties mabedo kisi oro mare uje kanchiel tifuonjo ji ger mabedo community mara pena mena male kelo dongo kusala yaw padhola wero medu silwan kama wachie chwakra win sanogo uneno malit rewan jo padhola mawalwenyo ni be piny mwano chungi to waneno gi piny marach to kiyie ne owach wero medu silwan for God and my country.